L'Amérique, comme la masse corporelle de ses autochtones, est en pleine expansion. Tandis que l'Angleterre, comme la cervelle de son Premier ministre, Theresa May, est en plein rétrécissement. Je suis récemment rentré en Angleterre pour mesurer l'impact de la BBC, c'est-à-dire le Brexit Bullshit Crisis. Et j'ai constaté, entre autres, que les gens sont toujours mal habillés, ils mangent toujours aussi mal, et leur coiffure reste carrément médiévale. Donc, rien n'a changé sous le soleil, pardon, sous les nuages. Alhamdulillah, God save the Queen. Je parle en particulier de mon village Shittyville, au fin fond du Hebingfordshire, un village ringard qui reste figé dans le temps, dans l'espace et dans la merde. Disons que c'est l'équivalent ici de Montastruc-la-Conseillère. Ah, tout prend sens. J'ai constaté également que depuis que je suis parti, la langue anglaise de mon pays, ou d'autres, dans sa dernière version, intégrale English 9S à 15 mégaoctets, disponible maintenant chez Darty, a beaucoup régressé. Elle est encore plus que jamais influencée, à défaut de notre mot, modifiée peut-être, baisée, voilà, par la façon de parler des Américains. Fucked up by the Americans, comme dirait PH. Je me souviens quand j'ai quitté mon cher vieux pays il y a presque un quart de siècle, au moment où Lady Di quittait les Spice Girls, et le président Clinton n'avait pas de tâche sur sa réputation. Les gens parlaient normalement. Bah, l'anglais de la reine, quoi. The Queen's fucking English. Ils répondaient à la question de base, how are you, par... alors, c'est quoi la réponse? How are you? How are you? Fine. Fine, thanks. Fine, thanks. Ah ouais, ben, c'était comme ça. Ben, maintenant, tous les Anglais répondent, I'm good. I'm good. What the fuck? It's so American. So Netflix. Previously, précédemment, ils disaient fine, thanks, or very well, thank you. I'm good, ça fait je suis bon. Comment vas-tu? Je suis bon, merci. Ou même je vais bon. Peu importe en anglais, I'm good, c'est archi faux, incorrect grammaticalement. En plus, ça sonne ridicule. Ça, c'est voir que je suis prof. Non, mais ça sonne ridicule, même pas sexy, d'après mon proctologue. Mais qui a commencé à parler comme ça? Franchement, celui qui a créé ça mérite d'être puni par chaise électrique. Disponible aussi chez Darty. C'est un bon conducteur, le gras. Autre américanisme qui m'énerve, c'est « Oh my God !» Avant, le seul endroit où j'entendais ça, c'était dimanche à l'église. Ou dans mon film préféré, Anal Emily meets Blowjob Bill. Yes, starring Bill Clinton. Sinon, il y a l'expression « my bad ». Non pas « my bag », ça c'est mon sac. « My bad », ça veut dire littéralement « mon mal ». Si seulement je pouvais mettre mon mal dans un sac, ça ira beaucoup mieux le lundi matin. Oui, je sais, mon mal, ça va strictement rien dire. Une meilleure traduction en français serait « autant pour moi », mais c'est toi qui es merdé, d'accord? Bref, c'est une façon feignante d'exposer ton erreur sans t'excuser. Traditionnellement, les Anglais s'excusent sans arrêt en disant « sorry » tout le temps, quoi. « So sorry, sorry ». Mais depuis qu'ils ont été américanisés, rien à foutre. « You've drunk all my beer »« My bad ». You've vomited on my left foot. My bad. You've fucked my sister and now she's pregnant. Oh shit. Et qu'en est-il de la barrière de la langue pour un Anglais comme moi? C'est pas la même langue. Prenons par exemple la confusion liée au fameux fanny pack, qui signifie en anglais américain pochette ou sac banane. Mais en anglais britannique, attention, ça veut dire paquet de foufounes. Et imaginez ma surprise quand une copine américaine m'a dit qu'elle comptait acheter une fanny pack. Mais t'en as besoin de combien? C'est pour la banque alimentaire. Bah, en anglais britannique, c'est bum bag, sac de cul. C'est pas mieux. Hein? Au Royaume-Uni, on devient de plus en plus américanisé, malgré nous. Même en politique, avec le Brexit, par exemple. Par exemple, qui s'est carrément transformé en série américaine. Sauf que chez nous, en Angleterre, les personnages principaux n'ont pas les dents aussi blanches et éclatantes. Mais plutôt jaunes, comme le sourire des députés français. Aux jaunes, comme la couleur des gilets qui les emmerdent tant. Aux jaunes, comme la bière de Noël de Lidl dans mes chiottes. Merci beaucoup. Et Happy New Year!